Ya, ini adalah rekaman seismogram. Ya, terjadi awan panas guguran yang cukup lumayan ya. Terjadi pada pukul 13 lebih 29 WIB ya. Di mana visual Merapi tidak bisa terpantau secara jelas karena diselimuti kabut yang cukup tebal sekali ya. Dan hari ini hari Minggu 6 Juni 2021 ya. Saya memantau aktivitas erupsi Merapi dari wilayah timur, yaitu di wilayah Petung, Kecamatan Cangkringan, Sleman, Daerah Istimewa Yogyakarta. Inilah visual selengkapnya. Ya, setelah tadi sempat ketutup kabut tebal ya, saat ini berangsur mulai hilang ya, dan mulai jelas visual Merapi, dan kubah tengah juga sudah mulai kelihatan agak jelas ya. Kubah tengah atau tenggara ini ya. Ya, ini sudah mulai kelihatan jelas. Ya, saya memvisualkan Merapi ini masih dari kawasan Gumuk Petung yang ada di Kapanewon Cangkringan, Kabupaten Sleman, Daerah Istimewa Yogyakarta. Hari Minggu 6 Juni 2021 ya. Semoga saudaraku yang menonton channel ini selalu diberikan kesehatan, keselamatan, murah rezeki, rezeki yang melimpah, yang barokah, dan juga dimudahkan segala urusannya. Amin ya robbal alamin. Ya, subfomaronya juga masih mengepul ya, yang ada di sisi tengah itu ya, kelihatannya ya. Ya, sayup-sayup dari arah timur ini ada kalam ilahi. Biasanya kalau ada kalam ilahi di daerah sini ini biasanya ada seripah atau orang yang meninggal dunia ya. Dari sisi barat, dia dari asapnya itu baru saja terjadi luncuran guguran ya.
ada guguran ya. Ya, saya bergeser ke arah di Sungai Opak ya ini ya. Di dekat Kopi Merapi terpantau ada guguran ya yang ke arah Sungai Boyong, masih di Kubah Lava sisi barat. Inilah kondisi di Sungai Opak yang ada di timur Kopi Merapi ya. Ya, hari Minggu ini juga spesial. Wisata di lereng Merapi ini tampak keberkah dan banyak sekali wisatawan yang memanfaatkan liburannya untuk berwisata pelesiran di sejumlah objek wisata yang ada di lereng Merapi ya. Ayo semangat, Pak. Saking pundi nih, Pak? Saking pundi niki? Saking Magelang, Pak. Waduh, luar biasa jauh ini. Rombongan ya. Matur nuwun Anda telah menonton channel ini. Semoga Merapi tetap aman, terkendali dan adem ayem selalu. Semoga wisata pulih kembali dan perekonomian di Yogyakarta kembali bergairah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.